الحسن قصور فهو الضعيف وهو أقصى من كثر وما أضيف للنبي المرفوع وما لتابعه المقطوع والمسند المتصل الإسناد من راويه عد المصطفى ولم يبين وما بسمع كل راوي يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل مسلسل قل ما على وصف أتى مثل أما والله أنباني الفتى كذاك قد حدثني قائما أو بعد أن حدثني تبسما عزيز مروي اثنين أو ثلاثة مشهور بفوق ما ثلاثة معنعن كعن سعيد عن كرم ومبهم ما فيه راو لم يسم وكل ما قلت رجاله على وضده ذاك الذي قد نزل وما ضبطه إلى الأصحاب من قول وفعل فهو موقوف ذكر ومرسل منه الصحاب سقط وقل غريب ما روى راو فقط وكل ما لم يتصل بحال إسناده منقطع الأوصال والمعضل الساقط منه اثنان وما أتى مدلسا نوعان الأول الإسقاط للشيخ وأن ينقل عمن فوقه بعنوان والثاني لا يسقطه لكن يصف أوصافه بما به لا ينعرف وما يغالب ثقة به ما لا فالشذ والمقلوب قسمان تلا إبدال راو ما براو قسم وقلب إسناد لمتن قسم والفرد ما قيرته بثقة أو جمع أو قصر على روايات وما بعلة غموض أو خفاء معلل عنده قد عرف وذقتلا في سند أو متن مضطرب عنده هيل الفن والمدرجات في الحديث ما أتى من بعد الفاظ الرواة اتصلا وما روى كل غريب عن نبي متفق لفظا وخطا متفق وضده بما ذكرنا المفترق
سميتها منظومة البيقون فوق 30 بأربع أتت أقسامها تمت بغير ختمات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف والشارح رحمهم الله تعالى ونفعنا بهما وبعلومهما في الدارين آمين يا رب العالمين. وقال ابن الزوجي هو ما فيه ضعف قريب محتمل واعترضه ابن الدقيق العيدي بأنه ليس فيه ضبط القدر المحتمل من غيره فلم يحصل التعريف المميز للحقيقة وابن الصلاح لم يرتضي شيئا من هذه الحدود الثلاثة بل قال هو مبهم لا يشفي الغليل لأنه غير جامع للأفراد الحسن في أولين ولعدم ضبط القدر المحتمل في الآخر إله. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Ibnu Zawji, dan berkata oleh Ibnu Zawji, huwa dianya hadis hasan ma fihi dha'fun qaribun muhtamalun, itu barang yang sabit padanya barang itu lemah, qaribun yang hampir ataupun sedikit, itu lemah yang sedikit, muhtamalun yang dapat dipertanggungkan, yang dapat dipertanggungkan ataupun dimaafkan, yang dapat dimaafkan. Dilikat getanya kalih tatuah kiban pengertian hadis hasan. Yang gekun dengan hadis hasan menyo dalam bait wal hasanul ma'rufu turukan wa ghadas rijaluhu laka sahihi ishtaharat. Yang gekun dengan hadis hasan adalah hadis yang ma'ruf, yang dikenalkan nisbah turuk, jalur-jalur periwayatan hadis dikenalkan, wa ghadat dan masyhur, rijaluh perawi-perawinya hadis, tetapi la kasahihi ishtaharat, perawi hadis tersebut tidak sama tingkatan kemasyhurannya seperti perawi hadis sahih. Nyan pengertian daripada hadis hasan dilikat. Kaile kemudian dilikat nuta'arih oleh Al-Khatabi, kata boh. Kemudian nuta'arih oleh At-Tirmidzi, pengertian daripada hadis hasan. Kedua-dua ulama yang menta'arifkan hadis hasan. Malamnya berkata oleh Ibnu Zawji, berkata oleh Ibnu Zawji, So Ibnu Zawji. Ibnu Zawji. Punya. So Ibnu Zawji. Wa huwa al-Hafidh Abu Faraj Ibnu Zawji. Ya, Abu al-Hafidh Abu nyapu Abual. Puan. Abual Farad Ibnu Zawji. Ya. Kilung kalan le Ibnu Zawji.
Kah? Ya. Ya, nyoka. Nyoka musuh berarti. Jika dalam waqala Ibnu Zawji wa huwa al-hafid. Ibnu Zawji merupakan al-hafid. Al-hafid Abu Al-Faraj. Ya, Abu Al-Faraj Ibni Zawji. Padmanakan fi kitabihi dalam kitabnya Al-Mawdu'ah wal Ilal Al-Mutanahiyah. Jadi menurut Ibnu Zawji yang gekun dengan hadis hasan adalah hadis yang pada hadis itu ada kelemahan. Yang kelemahannya karib, sedikit saja kelemahannya. Yang mana kelemahan yang sedikit itu muhtamal, bisa dipertanggungkan, bisa dimaafkan. Yang kehenyan yang gekun dengan hadis hasan menurut Ibnu Zawji, iaitu satu hadis yang pada hadis itu ada kelemahan yang hampir sedikit mentengna kelemahan, dan kelemahan yang sedikit itu yughtafar. Makna daripada muhtamal yughtafar menjadi pegah dalam. Jadi dimaafkan. Apa makna dimaafkan? Lam yuksar fil ihtijaj. Tidak memberi bekas pada menghujah. Ya. Menyatakan punya dekedi hanad hina wategukeun dengan muhtamal dimaafkan berarti. Walaupun sedikit, walaupun bertindak kelemahan, tapi hanya sedikit dimaafkan. Makanya getanya ahli sunnah wal jamaah bumu'ah beda. Munya Ibnu Zawji genyan merupakan seorang ulama yang sangat masyhur, terkemuka, al-hafid. Nyan ulama ahli sunnah wal jamaah. Kaya munya dekedi dah baca internet na dua tu. Nazratu Az-Zawjiyah. Nyan Wahabi. Ya, makanya beda aja. Munyo Ibnu Az-Zawji nan genyan Jamaluddin Abu Al-Farad Abdurrahman bin Ali bin Muhammad bin Ali Al-Quraisy Al-Baghdadi. Dikenal dengan sebutan Ibnu Az-Zawji. Ya? Jauzi. Jauzi. Saya sudah membaca Jauzi. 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 Kah? Makanya gelar genyan Al-Hafiz. Al-Hafiz, Al-Mufassir, Al-Usuli, Al-Mutakallimin. Yang gelar genyan. Berarti genyan merupakan Al-Hafiz. Al-Hafiznya dalam bidang hadis. Kemudian Al-Mufassir, berarti dalam mentafsirkan Al-Quran. Kemudian Al-Usuli, berarti dalam bidang usul. Al-Mutakallimin lan kata, berarti usul fikah dan usuluddin lan kata. Ya. Kah? Ya, makanya nyan salah sidra daripada ahli hadis. Ya, nyan. Dan juga salah sidra daripada ahli mufassir. Ya. Lahir tahun 510 Hijriah. Wafat 7 Ramadan tahun 537 Hijriah. Namanya Ibnu Jauzi. Ibnu Jauzi. Nasidratu Ibnu Qayyim Az-Zawjiyah. Yang murid Ibnu Taimiyah. Kenakan Ibnu Qayyim Az-Zawjiyah ataupun biasakan Ibnu ataupun Al-Jauziyah. Yang berarti itlak kepada Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Yang Wahabi. Yang murid Ibnu Taimiyah dan berakidah tasbih. Serupa Allah. Serupa Allah dengan makhluk. Mujassimah. Yang serupa Allah dengan makhluk mujassimah. Lahir ganyan tahun 653. Wafat tahun 750. Sawai ngan Ibnu Jauzi. Awai
Awal Ibnu Jauzi. Kan yang sekilas yang sekilas mengenai tentang orang yang dua, karena biasa salah hantu. Karena biasa kena Ibnu Qayyim ya. Ramai orang pakai kata-kata Ibnu Qayyim. Silakan pakai apa, tapi baik dalam pemahaman. Tapi munyo kitanya sidra public figure, sidra panutan, sidra orang yang dipakai rujukan, baik pakai berarti ata Qayyim kon makna salah. Karena hana mandum salah, yang betul dumpat je dah cok. Tapi karena kitanya sebagai panutan buno public figure ngon ta pakai ata genyan, sedangkan mentang ulama lain yang memang sama cik lagi genyan dalam halnya tak cok mentang atau ulama yang lain. Karena bila sampai itu berarti betul berarti ata Ibnu Qayyim al-Jauziyah kebetulan dalam hal yang betul. Makanya le orang yang hidung filter itu bahaya. Makanya lagi kita tengok contohnya lumpur. Biasa kata bagi berarti atau Wahabi. Dakwah Wahabi biasa bagikan. Walaupun itu benar. Yang pegahnya betul. Secara gedanya yang nak filter yang kena ilmu, atau betul memang kita cok pilah-pilah lagi tengok, ya memang kita cok dan bahkan mesti cok. Atau salah beda cok. Kemudian orang yang nak ilmu yang nak filter. Tapi munyo seandainya gedanya public figure, panutan, yang hanya menan. Munyo menan dah bagi, kalau mag bagi kau berarti kan setuju. Hantu ba'ata yang bertentangan, itu hanya bagikan atayan. Kita ada pun yang salah. Masalah akidah diperserupakan Allah dengan makhluk. Kaya kan? Tapi kerana nak pernah terbagi atas lain, fikir umat. Tanya kah? Kata dukung, kata setuju. Makanya bahaya dalam bermedia. Jadi yang sama-samanya yang kira-kira sepakat antara ahli sunnah wal jamaah dengan Wahabi, dalam halnya bagi mentang antara ahli sunnah wal jamaah bagi atau Wahabi. Bukan dalam kata hanya menyebarkan kebaikan, kenyan. Baik itu dikalan oleh orang yang hana filter, yang hana itu salah atau betul, kitanya kata ikuti kenan dan kata betul ya tawanya mandu padahal kan mandu tak betul. Yang betul ya tidak betul. Jangankan bak orang bahasa yang betul gicok. Kayak kan bak binatang yang betul gicok. Yang benar. Yang ka lain yang kemenan aku yang kekun dengan hadis hasan menurut Ibnu Jauzi. Berarti nangan bunuh jama. Berarti pukun lakap kan Jamaluddin. Kau kan? Jamal. Kecantikan agama. Jamaluddin. Jadi yang kekun dengan hadis hasan menurut Ibnu Jauzi adalah hadis yang hadisnya nak kelemahan, tapi kelemahannya sedikit yang bisa dimaafkan. Yang bisa dimaafkan. Makna huwa ma fihi dha'fun, hadis yang pada hadis itu ada kelemahan, artinya zati diri hadis ataupun nisbah. Maka mereka menan fawa maka bermula dia nyata itu yang melengkapi bagi hasan li zatih dan hasan li ghairi. Karena bunuh nisbah lemah pada zatinya dan nisbah lemah pada nisbahnya. Jadi melengkapi kepada hadis hasan li zatih dan hasan li ghairi. Tiba-tiba kejadian nak lemah bahasa li zatih, nak terjadi kelemahan bahasa li zatih, tapi kelemahannya dimaafkan. Mana tunggu amal hasan li zatih, adapun bermula hasan li zatih, fahuwa maka bermula dari hasan li zatih itu dha'fun, itu lemah dengan nisbah bagi sahih. Jadi hadis hasan nyona kelemahan yang sedikit, yang kelemahannya bisa dimaafkan. Apakah zatinya na kelemahan, apakah nisbahnya? Cuma munyo zati kiban mana zati? Itulah hadis hasan li zatih. Hadis hasan li zatih kiban na terjadi kelemahan. Gue perhati no, hadis hasan li zatih na kelemahan nisbah ji non sahih. Jadi dibandingkan buno hasan li zatih non sahih, nyo na kelemahan ba hasan li zatih banding dengan sahih. Wa amma hasanu li ghairi, adapun bermula hasan li ghairi, fahuwa maka bermula dianya hasan li ghairi dhaifun asalan. Dhaifun asalatan, itu lemah pada asal. Jadi munyo hadis hasan li ghairi na kelemahan. Apa kelemahan?
memang bak diri hadis nak kelemahan. Bak asal-asal memang nak terjadi kelemahan. Tapi munyo hasan li zatih pada diri hadis tidak ada lemah. Lemahnya dibandingkan dengan hadis sahih saja. Nampak? Tapi munyo hasan li ghairih pada asal-asal memang dia itu punya kelemahan. Wa inna ma ja'al hasan, hanya saja datanglah hasan. Hanya saja datanglah hasan mimma adadahu, daripada barang-barang yang menyokong ianya barang akannya hasan. Fahtumilad da'fu, maka dimaafkan akan lemah bahkan liwujudil adid, karena ada penyokong. Jadi munyo hadis hasan li ghairi, hasan karena selainnya, pada dasarnya dia itu memang lemah. Asal hadis tersebut hadis lemah. Tetapi kenapa juga dia bisa naik kepada tingkatan hasan? Karena ada penyokongnya. Karena ada hadis yang lain yang menjadi adid. Dengan adanya adid, maka hilanglah kelemahan pada hadis itu sehingga sampai ia kepada hasan li ghairi. Berarti hasannya karena ada hadis yang lain sebagai penyokong. Apakah penyokongnya ini memang hadis langsung ataupun penyokongnya ini adalah kalam sahabi, perkataan sahabat. Ya, pokoknya na'adid. Sedangkan munyo seandainya hasan li zatih, pada diri hadis hasan li zatih dia itu tidak ada kelemahan. Tapi kenapa juga menurut Ibnu Zawji pada hadis hasan yang dia katakan hadis hasan ada kelemahan yang dimaafkan, nisbah. Kalau hadis hasan li zatih nisbahnya kepada hadis sahih. Nampak? Ya, yang benar. Wa makna qurbihi, dan bermula berarti makna sedikitnya kelemahan. Annahu, itu bahwasanya kelemahan, itu bahwasanya hawasaan ghairu syadidid dhafi, itu ketiadaan bersangatan lemah. Yang makna qurbihi berarti hana berat lemah nunggu. Hana berat lemah tapi. Wa makna syiddatu dhafi, dan bermula makna berat lemahnya hadis, adamu ta'sirihi fil ihtijat bih, itu ketiadaan memberi bekasnya hadis pada memperhujah dengannya hadis. Demam munyo hadis yang berat lemah kiban betul kanji, iaitu hana memberi bekas pada hujah. Seandainya terpedali dengan hadisnya, nyo hanjut ke dalil. Ya, nya munyo nak lemah yang bersangatan. Ya hana pemah ya. Kaya kan? Hana ke pemah. Nya nampak melehenan. Ya, makanya wa qauluhu muhtamal dengan dhammah mim. Yang pertama muhtamal, dan fathah yang kedua muhtamal, artinya muhtafar, dimaafkan. Kan? Ya, nya ini. Kamu toh tungku kiban yang kun hadiasa menurut Ibnu Zawji. Wa'taradahu, dan mendebat akannya Ibnu Jauzi oleh Ibnu Daqi Aidi, dan mendebat akannya Ibnu Jauzi oleh Ibnu Daqi Aidi bi'annahu, dengan bahawa sesungguhnya halwasaan itu tiadalah pada ta'rif Ibnu Jauzi zabtul qadril muhtamal, itu ketentuan ukuran yang dimaafkan, min ghairihi, daripada selainnya yang dimaafkan, dimaafkan. Ya, maka menan fala yahsulut ta'rif, maka tidak hasillah ta'rif yang membedakan ia ta'rif bagi hakikat. Ya, bagi hakikat. Jadi le Ibnu Daqi Aidi gedebat ta'rif Ibnu Jauzi. Gak pegah le Ibnu Jauzi yang kekun dengan hadis hasan, hadis yang nak kelemahan tapi kelemahannya sedikit bisa dimaafkan kelemahannya. Ka gedebat le Ibnu Daqi Aidi munyo nyan ta'rif hai tungku Ibnu Jauzi, nyan ta'rif dronyan hanadzabet dubna kadar kelemahan yang dimaafkan. Ya hanadzabet iranu. Hanadzabet dubna berarti kadar kelemahan yang dimaafkan ngan yang hana
dimaafkan nya hana tabet irona munyo hana tabet yang lagi yan maka ta'rif yang rona pegat hana membedakan bagi hakikat pemana hakikat bunuh hadis hasan dengan ya bukan hadis hasan dengan hadis lain munyo yang ta'rif yang le ibnu dakik ID ni debat nya sama-sama malai urunyan tahu kan man debat urunyan benar ada debat urunyan hana putun ego orang teman-teman mandum nada dalil ka man munyo lagi ibnu dakik ta'rif ibnu jaudi tak ada debat kan wa ibnu silah dan bermula ibnu silah lam yartadi syai'an bin hadhil hudud salasah dan bermula ibnu silah itu tidak rida ianya ibnu silah akan sesuatu daripada ini segala ta'rif yang tiga akan sesuatu daripada ini segala ta'rif yang tiga bahkan qala berkata ianya ibnu silah huwa mubhamun dianya ta'rif itu yang mubham la yashfi ghalil munyo yashfi ghalil munyo tak bahasa dia hampulih gerah munyo yang ta'rif ya makna yashfi ghalil tidak menghilangkan ianya ta'rif akan ghalil akan kebingungan kenapa li'annahu karena bahwasanya ta'rif ghairu jami'in li afradil hasan fi awalani karena bahwasanya hal wasya'an itu ketiadaan menghimpunkan bagi segala afrad hasan pada ta'rif dua yang awal wali adami zabtil qadril muhtamal dan karena tiada zabit ataupun ketentuan ukuran yang dimaafkan fil akhir pada yang akhir rupanya lebih lom ibnu silah ibnu silah agaknya kan tidak tentang mandum ju ilong ke ibnu silah nyan ta'rif heboh ta'rif ka ta'rif ibnu jaudi ta'rif dilikat al khatabi kan ta'rif at-tirmidzi dilikat kemudian ta'rif ibnu jaudi no batil hedra batil ulama yang kamu ta'rifkan hadis hasan nyai long musabah ilong tan setuju hana rizam sabah punya lagi ta'rifnya yang ibnu silah hana setuju ulungnya musabah ta'rif hana setuju yang yakal heboh ta'rif bahkan nikul ibnu silah yang ta'rif lagi yang mutamah bingung dia mutamah mubham dia mutamah hana upom tu la fi ghalil ya yang ta'rif ha boleh gerah tu han gadah kebingungan tu yang ta'rif pakon hana berpegang tu alasan bagian pakon karena surah dua buah ta'rif yang awal ta'rif al-Khatabi dan ta'rif at-Tirmidzi kena lihat at-Tirmidzi yang kepegah leganyan alasannya pakan ganyan berarti hana tujuh karena hana mengumpulkan ubaina afra-afra hasan ketiadaan mengumpulkan semua afra-afra hasan ya punya kepegah dalam karena ta'rif al-Khatabi tidak melengkapi akan hasan li ghairi sedangkan ta'rif at-Tirmidzi hana melengkapi hasan li dzatih hana melengkapi mandum tepa-tepa nampak munyo kepegah le ibnu silah meno nyan munyo ta'rif al-Khatabi ta'rif hasan menurut al-Khatabi nyan haitamong ko ta'rif hasan li ghairi munyo ta'rif at-Tirmidzi nyan haitamong hasan li dzatih haitamu hasan li zati karena hana mengumumi kepada madu afrah hasan itulah hasan li zati dan hasan li ghairi makanya kaya hana setuju cuma ta'rif ibnu jaudi putalasan kayan putalasan hana setuju kepegah meno karena menyo ta'rif ibnu jaudi yang gekun dengan hadis hasan buno bah hadisnya na kelemahan yang sedikit yang kepemaah iganya hana kepegah dupna kadar kepemaah dupna kadar hana kepemaah kelemahan yang bumah dubna kelemahan yang hana bumah dubna hana kepegah makanya lo hana setuju yang malheboh ta'rif yang hana setuju kibanci menurut kayan ni kalau kiban ulama awal watai getula atagop natara dan semilat summa qala
Kemudian berkata ianya, ya, atikalan li'anahu ghairu li afradil hasan fi awalani, maka bahwasanya hasan di arti yang pertama itu khusus di arti hasan idzati. Jadi punya ta'rif al-Khattabi, ta'rif Hasan al-Khattabi, kan? Menurut al-Khattabi yang kena hasan lagi kepada likat yang khusus kepada hasan idzati. Sedangkan ta'rif Tirmizi khusus kepada hasan li ghairi. Makanya kepegang nyata. Ta'rif yang pertama hanya melengkapi kepada hasan li ghairi. Ta'rif yang kedua hanya melengkapi kepada hasan li dzati. Nama ho ya? Makanya kemudian nukulih Ibnu Silah. Summa qala, kemudian berkata Ibnu Silah, ma hasiluhu, bermula barang, itu bermula kesimpulannya barang. Amna'tu, itu telah aku dalami nazar, aku dalami fikir, fi zalika pada demikian, wa al bahtu, dan aku bahas jami'an hal keadaan aku nyan kibanakeun wal bah putanya ta pu saya al bahtu ta dan aku bahas jami'an hal keadaan aku itu aku menghimpunkan baina atrafi kalamihim, di antara ujung-ujung kalam mereka itu. Mulahidan, hal keadaan aku itu yang memperhatikan mawaqi'a isti'malihim, akan tempat-tempat pemakaian mereka itu. Fattadhahali, niscaya maka teranglah bagiku annal hasan, oleh bahwa sungguh hasan, qismani, itu dua pembagian. Ya, benar. Jadi kemudian kelah le Ibnu Silah kesimpulan, long fikir-fikir berarti ta'rif yang kali ta'rif oleh para ulama di likat menancik lelong bahas dan long kumpulkan mandum ubena ujung-ujung daripada kalam pada para ulama di likat, itulah Al-Khattabi, Tirmizi dan Ibnu Jauzi. Maka lelong perhatikan empat pemakaian urunyan ta'rif urunyan 4 pemakaian, maka teranglah bagi long yang bahwasanya hadis hasan gebagi dua macam. Ya, hadis hasan gebagi dua macam. Ya. Kan? Ya. Toh teman dua macam. Ahaduma bermula salah satu keduanya. Artinya wahwa dan bermula yang salah satu itu dinamakan dengan hasan li ghairi. Wahwa dan bermula yang salah satu itu dinamakan dengan hasan li ghairi. Ma itu barang. Ingat ta'rif hasan li ghairi. Ma itu barang fi isnadihi masturun. Itu barang yang sabit pada isnadnya barang. Pada isnadnya barang itu mastur, itu yang ditutupkan. Ya. Lam yatahaqqaq ahliyatu, yang tidak pastilah, yang tidak tahqiqlah ahlinya isnad, ghaira, selain annahu, bahwa sesungguhnya pudakeun isnad laisa mughaffalan, itu tidak dilalaikan, itu tiada ianya isnad itu dilalaikan. Mana isnadnya lagi kepegang likat tu sanad je maksud ji. Kau kan? Perawi maksud ji. Ya, itu tidak dilalaikan. Wala kasiran, dan tiada ianya perawi tu enggak lebih pegang hukum. Kasiran itu banyak. Itu banyak ianya perawi akan tersalah fima yarwihi, pada barang yang meriwayat ianya perawi akannya barang. Wala mutahamat, dan tidak dituduhkan bil kadbi fi, dengan dusta padanya isnad. Ya, padanya isnad. Wala yusabu, dan tidak dinisbahkan illa mufsikil akhar, kepada
yang memfasikkan yang lain. Ghairal kazbi, selain dusta. Selain dusta. Wa'tudida, dan dikuatkan akan ianya hadis bimutabi'in, dengan yang dimutaba', yang diikutkan, ataupun dengan syahid, dengan penyokong. Wa ala hadza, dan sampai dati ini yutanat lalu dipertempatkan akan ianya ini akan ta'rif Tirmidzi, Tirmidzi. Jadi oleh gedalami nazar ba ta'rif ulama dilikut oleh Ibnu Silah, maka merumpaklah yang bahawa hadis hasannya bagi dua. Nah, yang pertama hadis hasan li ghairih. Kiban yang dengan hadis hasan li ghairih? Hadis hasan li ghairih adalah hadis yang sanad hadisnya mastur. Makna mastur ditutupkan. Makna ditutupkan agak samar-samar tunggu. Hana mentah tu. Kayo kan? Kan tertutup tapi ditutupkan. Berarti agak samar-samar. Hana mentah. Lam kata hakak yang hana pasti ahlinya. Hana tahqiq berarti mengenai tentang perawi. Ya, selain yang nak tahqiq buta. Perawi tersebut laisa mughaffalan. Hana lalai. Yang jelas perawinya bukan orang yang lalai. Yang jelas perawinya bukan orang yang lalai, dan perawinya tidak banyak salah dalam meriwayat hadis. Dan juga perawinya sifatnya tidak dituduhkan dengan berdusta dengan secara sengaja. Dengan kepegah ikut. Dan juga perawinya tidak dikatakan oleh orang, tidak dinisbahkan oleh orang kepadanya dia itu orang yang fasik. Selain dusta. Yang nak dusta kan. Tapi bukan dusta yang sengaja. Dituduhkan bunuh. Dituduhkan dusta. Tapi bukan dusta yang sengaja. Makanya waktu tidak. Hadis ini dikuatkan dengan mu'tabak. Makna mu'tabak ini dengan hadis-hadis yang lain yang diikutkan. Yang bersambung-sambung sanad. Ataupun dengan syahid. Syahidnya ada kala hadis, ada kala perkataan sahabat. Pokoknya nak penyokong. Yang kenyagakan dengan hadis hasan li ghairi. Dan di atas ini ta'rif dipertempatkan akan ta'rif Tirmidzi ilikut. Ya, makanya kena kepegah. Menyertai ta'rif Tirmidzi kepegah hana melengkapi hasan li zatih kepegah ilikut pun nilai. Kaya kan? Hana melengkapi kepada hasan li zatih. Bahkan karena khusus kepada hasan li ghairi. Makanya dipertempatkan oleh Ibnu Silah. Ya, jadi intinya menyetacok kiban yang dengan hadis hasan li ghairi menurut Ibnu Silah, hadis yang perawinya itu mastur. Ada yang mastur, ada yang samar-samar. Bak perawinya ada yang samar-samar. Yang hana tahqiq ahli perawi. Selain yang tahqiqnya buta sipu tak guys. Yang pertama, perawi itu bukan orang yang lalai. Karena punya orang yang lalai itu nyocit langsung lemah tak ada ju. Kaya kan? Perawinya bukan orang yang lalai, dan orang yang merawi hadis ini tidak banyak kesalahan dalam meriwayatkan hadis, dan tidak ditumahkan, dicurigakan dengan dusta yang sengaja, dan juga tidak dikatakan orang yang fasik. Dan ada sokongannya syawahid ataupun mutabak. Sehingga hadis ini dikategori kepada hasan karena hadis yang lain. Telah mutabak ataupun syahid. Nampak? Makanya pada diri hadis ini asalatan, pada asal-asal dia itu tidak bisa dijadikan hujah. Nampak? Hadis hasan li ghairi pada asal-asalnya sebelum ada azidnya, sebelum ada syahidnya, sebelum ada mutabaknya, dia tidak bisa dijadikan hujah. Bahkan tidak memberi bekas untuk dijadikan hujah. Tapi karena ada syahidnya, ada adadnya, ada mutabaknya, sehingga sampai derajat hadis ini kepada hasan li ghairi, sehingga bisa dijadikan hujah. Nampak? Wasanihima,
dan bermula yang kedua daripada keduanya. Dua pembahagian hadis hasan. Artinya wawa dan bermula dari yang kedua itu dinamakan dengan hasan li zatih. Hasan li zatih. Ma ishtahara rawatuhu. Rawatuhu bisidqi wal amanah. Itu barang yang masyhurlah perawinya barang dengan pemasyhur, dengan jujur dan dengan amanah. Yang pula mah walam tasil. Ya. Sad pusin. Ya kita awal yang najis tu. Sini yang tulis. Walam tasil, tasil dan tidak sampai ianya perawi. Ya, fil hifzi pada hafalan wal itqan dan pada pegangan ratbatan akan martabat rijali sahih perawi hadis sahih wa alaihi dan sabit di atasnya ta'rif yunzalu haddul khatabi itu dipertanggungkan ataupun dipertempatkan akan ta'rif al-khatabi. Ya benar. Jadi yang kedua hadis hasan li zatih. Gimana yang kena hasan li zatih menurut Ibnu Silah? Hadis yang perawinya itu masyhur. Masyhur dengan jujur, masyhur dengan amanah dan tidak sampai perawinya itu pada masalah hafalan dan pegangan akan martabat perawi sahih. Lagi aku pegang dikit perawi daripada hadis hasan buno iaitu masyhur juga perawinya, tapi masyhurnya tidak sama tingkat dengan masyhurnya perawi sahih. Makanya aku pegang itu. Ya, tidak sampai perawinya pada hafalan dan pegangan akan martabat perawi sahih. Wa alaihi yunzalu haddul khatab. Di atasnya ta'rif dipertempatkan akan ta'rif al-khatabi. Berarti sama dengan menyohino nyan. Lagi ta'rif al-khatabi likat. Sehingga aku pegang menyo al-khatabi, ta'rif al-khatabi menurut Ibnu Silah yang terkhusus kepada hasan li zatih. Makanya aku pertempatkan le Ibnu Silah yang menyo ta'rif al-khatabi yang berarti ta'rif hasan li zatih. Menyo ta'rif buno at-Tirmizi yang ta'rif hasan li ghairi. Buno kena kepegah. Gaya ke dalam nazar. Pak pakai oleh para ulama otak ta'rif menan. Sehingga gerumpaklah leganyan hadis hasan nadwa, nah hasan li zatih, nah hasan li ghairi. Kepertempatkan tu berarti menyo hadis hasan li zatih yang lagi kita ta'rif le al-khatabi. Menyo terkedi lagi kita ta'rif le Tirmizi yang hadis hasan li ghairi. Hasan li ghairi. Nampak? Ya. Qala berkata ianya Ibnu Silah. Ditambah agaknya macutnya. Wa yuzadu dan ditambahkan pada tiap-tiap daripada keduanya. Akan pun tambah. Salamatuhu. Nyo salamatuhu ah? Kitab awal yang kelagi nyo. Nyo sari bandum. Dan dilebihkan pada tiap-tiap daripada keduanya hasan li zatih dan hasan li ghairi akan pun lebih lantaran akan selamatnya hadis, sejahteranya hadis daripada ta'lil, daripada ta'lil ilat dan syudzud, daripada ilat dan syudzud syad wa min ayyakuna mungkaran dan daripada bawa ada ianya hadis itu yang diingkarkan. Jadi oleh ne pegah mandum ditambah gaya macut. Ya, berarti hasan li zatih juga lagi yang ditambah, hasan li ghairi juga ditambah. Jadi kiban makna bunuh lagi contohnya sabar. Yang kedua hasan li zatih adalah hadis yang masyhur perawinya dengan benar dan amanah dan hanatuk tingkatan berarti perawi di bah masalah hafalan dan pegangan akan martabat perawi sahih dan hadisnya hana ta'lil, hana syad dan hana diingkar.
Munajjid bahasan yang ghairi. Ketamahnya. Kah? Maka kesimpulan dia buta. Le puno le debat bati atau le hadu kesimpulan buta. Wa hasiluhu, dan bermula kesimpulannya Ibnu Silah. Annal murtada, bahawa sesungguh yang diridhakan, yang setuju gaknya. Fi hadil hasan, pada ta'arif hasan, hadis hasan, annahu, bahawa sesungguhnya hadis hasan ma ittasala. Pusat posisinya saat ma ittasala, itu barang yang bersambung, ia barang binakli adilin, dengan nakal ataupun perpindahan orang yang adil. Qalla zibtuhu, yang sedikitlah zabitnya orang yang adil. Ghaira syadzin, yang kutiadaan syad. Wala mu'allalin, dan kutiadaan diilatkan. Dan kutiadaan diilatkan. Yang ke yang tarikh bagian yang tertuju. Yang ke dengan hadis hasan benar. Nggak itamong hasan li dzatih, nggak itamong hasan li ghairi. Kibat tarikh hadis hasan menurut ganyan agar itamong mandua baik salah sabah. Yang ke dengan hadis hasan adalah hadis yang bersambung-sambung perawi dengan sebab dipindahkan oleh orang yang adil. Berarti perawinya adil mandum. Cuma bak perawi bunuh yang adil sedikit zabit. Sedikit zabit. Ya, sedikit zabitnya. Bak hafalan. Berarti hana sempurna. Hana sempurna. Dan hadis itu hana syad. Dan hana penyakit. Hana diilatkan. Sehingga nak ilat yang kadihah, yang membuat cacat hana. Dan juga hana diingkarkan. Tambah seperti. Yang kenyan hadis hasan. Sehingga munyonya ta'arif. Ida mau mandua. Ida mau hasan li dzatih. Ida mau hasan li ghairi. Munyo menurut Ibnu Silah. Ta'arif ilikut ta'arif Al-Khattabi. Yang ta'arif hasan li dzatih. Sedangkan ta'arif Tirmizi. Yang ta'arif hasan li ghairi. Man ta'arif Ibnu Jauzi. Yang benar. Yang hana tabid. Hantar beda. Hantar beda antara hadis hasan dengan hadis hasan. Apakah hantar beda? Karena hana gezabit dubna kelemahan yang dimaafkan, dubna kelemahan yang hana dimaafkan. Sehingga getulak man heboh takrihnya niganya. Untuk pegah hadis hasan. Sehingga budaya pendapatkan tu yang menyuata tarikh Al-Khattabi tarikh hasan li dzatih, menyuata tarikh At-Tirmizi yang hasan li ghairi. Cuma menyuata tarikh Ibnu Jauzi igaknya tarikh hadis hasan, tapi mana? Hata beda berhaknya. Karena hana tabi. Kale, menurut kan kibancit yang pah tarikh nak nama dua bah, mana yang pah? Yang gekun dengan hadis hasan menurut long ke Ibnu Silah adalah hadis yang sambung sanad. Kiban sambung sanad dengan nakal orang yang adil. Berarti perpindahan daripada orang yang adil. Berarti orang yang adil gecok ba orang yang adil lah, orang yang adil lah gecok orang yang adil lah. Tapi kala tu sedikit zabitnya, zabit dalam hafalan, kan? Dalam kemasyhuran sedikit. Kurang daripada perawi hadis sahih kena pegang. Dan hadis itu hana syad. Hana syad hadisnya dan hana ilat yang qadihah dan hana diingkarkan. Angkanya pengertian daripada hadis hasan. Nyampun ku? Benar nah? Tengok lah. Makanya apa yang ulang-ulang, ku payah ulang-ulang keroi likut. Syahid dengan mutabak tu. Mutabak kanyo kena lil itibak ada ke lil itibak karena ikut. Berarti nya nadalil. Kayo kan? Itibak apakah ba'bud Nabi ke nah? Biasa punya ba'bud ke itibak ke? Itibak. Berarti ba'bud Nabi. Menantinya mutabak. Mutabaknya nah hadis yang secara bud diikutkan. Berarti mutabaknya sama cit dengan syahid. Hana beda dengan syahid. Cuma dengan mutabak ataupun syahid, makanya sama. Ini nak pegah. Berarti nak ke? Saya ati qariban, selagi datang hakada hampir maknanya mutabak dalam syarah. Wa ma syahid, maka seperti kun as-sahabi. Kalau syahid berarti nanti kalau syahid.
Tekun syahid giban. Syahidnya konyo yang menjadi syahid, saksi konyo kan, syahadah. Konyo kan? Punya bahasa kita yang menjadi saksi bahawa saya nyana. Artinya nak syahid. Toh seperti kun sahabi. Yang kodo ju. Berarti syahidnya toh lagi contoh kun sahabat, perkataan sahabat ataupun perbuatan sahabat. Jadi kun sahabat yang mencakupi asal hadis. Mula nak kun sahabat dan kun sahabatnya memang punya bahasa kita yo kun sahabat yang masyhur je kun, yang periwayatan jelas. Kan ataupun dah kun ju periwayatannya teruk tingkatan hasan li zatih je kun. Kan leh? Ka. Untuk makna daripada sebuah hadis yang punya kelemahan, yang perawi daripada hadisnya samar-samar nengku. Nah yang samar-samar, nah yang hana takut ahli ji kita kun. Nah sedikit kurang tabit lagi yang kita kun leh. Ka. Jadi secara bunuh diri daripada hadisnya kanya tidak bisa dijadikan hujah. Kan? Tapi dimaafkan. Pakai dimaafkan. Nah syahid. Nah kun sahabat sebagai penyokong. Nah perbuatan sahabat sebagai penyokong. Kata buat sahabatnya juga bukan buat yang memang nepegak-pegak oleh sahabat secara salah. Pakan adakala memang lagi yang buat Rasulullah sehingga disebut oleh sahabat. Adakala orang nekul oleh sahabat memang lagi yang nekul oleh Rasulullah. Ataupun memang menyekun bahasa dia bukan ijtihad berapa para sahabat. Kena kejadian ni pak ijtihad para sahabat. Waktu di saat berarti hanalah Quran dan hadis perintah lagu ijtihad. Intinya perkataan para sahabat nyokalihna berarti dalil yang sahih. Alaikum bisunnati wa sunnati khulafaur rasyidin yang salah sabah oleh. Walaupun yang gekun kepada khulafaur rasyidin secara khusus. Ya kan? Wajib terhadap dia pegang dengan sunnah Nabi dan khulafaur rasyidin berarti sahabat yang pun Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Sahabat-sahabat lain juga lagi yang. Karena sahabat Rasulullah lagi bintang ke berah. Sedimana kita ikut ni saya terputunya. Maka buat sahabat wajib kita ikut. Menentang dengan buat Rasulullah. Nama tu sahabat Rasulullah benar. Yang benar. Cuma punya makna mutabak yang jatah harapan. Kalau nuka apa kena pegang. Dalam syarah ke pegang. Punya syahid berarti kalau pun contoh lagi contoh kun sahabat ya kan. Dan buat sahabat. Punya mutabak. Kalau kena sebab nak pegang sayati kariban manahu hanaji'uh yo. Lekun sayati kariban lekun. Dalam syarah lekun. Pana. Barang yang masyhur perawinya tiap-tiap satu farad daripada segala farad perawinya dan lazim demikian mutasil dah hana gugur sanadnya oleh seorang perawi pun. Menancit bunuh pegah masyhur dengan amanah. Hana sunyilah bahawa sunyinya amanah imtisal awamiri wa jinabu nawahi. 4. Nama nampak engkau Nabila? Halaman 4. Jika lanjutnya nak tak kunyu baca enggak tahu kibah mutaba'ah. Halaman 264 luar. Pak ya? Pat. Hantar. 12 riuk. Dan sungguh dimaksudkan dengannya akan mutaba'ah syekh kama huwa mukarrar. 4 itu. Jadi contoh hadis ya. Contoh hadis lika. Maka bermula hadinya itu hasan idzati. Dan dengan mutaba'ah Muhammad. Artinya pada syekh. Anak pengertiannya cuma mutaba'ah ikut ke belakang. Angka lagi lembah pun nanti.
na mutabak berarti na memang penyokong je, sama je penyokong mak Naji. Ataupun takalau ke tengok kiban kadang na Naji nyum ya na takalan. Tu alam. Karena tiga tebaknya. Tiga semua bird sekaligus bird. Naji cik bird ni. Anak-anak teruk kenan. Kayak apa ada ke ni? Baju-baju pada murno ke? TGO cik gajah, alhamdulillah. Tapi mi habis ada jauh berdua bo. Tak ada hadiasan, tak ada hadiah saya, tak ada hadiasan mana jauh. Nyo kunyo oleh kiban laki dua bujit dak ni. Cukup panjang-panjang. Mandung penuh-penuh. Okey, kurang awai gekarang getak macam kadang kita. Tengok atas gekarang mentang kadang-kadang hana mupum dia baca. Nyamban pandu antina tengok. Nyamban benar hati dia. Nyamban. Bil kadbi fihi fima yarwihi. Wa'lam nyo ko ji nyo atai dalam ya nak keng kalang gero ju anahu mata doa laku dita'likan akan dusta dengan tuhmah, maka maksudnya adalah sengaja. Kau betul lagi dalam surah bunuh sengaja. Apa dum gai saya betul. Orang nan pe ada yang nah. Min hatu muris. Ko jipe min hatu muris tu merupak takrif hadisnya ni hino kan dalam merupak kadang-kadang lagi contoh likut mudallas muaddal. Jadi kalau hino menyoget takrif hino ta'rif dengan hasan lidatih yang munyo dalam minhatul muris sekalian. Ma rawahu adlun. Kata sama lagi non kala. Ma rawahu adlun qalla dabtuhu muttasilus sanadi ghairu mu'allalin wala syadzin. Hadis yang diriwayat oleh orang yang adil, yang sedikitlah dabitnya, yang bersambunglah sanad, yang tidak diilatkan dan tidak syad. Contoh hadis yang diriwayat oleh Tirmizi daripada tarik Muhammad, daripada jalur Muhammad bin Amar, dan daripada Abi Salamah yang dicot daripada Abu Hurairah. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laula an asyukka ala ummati la amatum bisiwa inda kulli salah. Fa inna Muhammad bin Amrin wa lam yatasil bidabit tamin li sul hifdhihi. Yang kalian. 4 bunuh yang sedikit dabit. Bak sirah perawi tak guys? Muhammad bin Amar. Arti bunuh kena le Tirmizi pak gecok hadisnya. Ba Muhammad bin Amar. Ba Muhammad bin Amar. Walan yatasif, dan tidak bersifat dengan dhabit yang tam. Muhammad bin Amar dia hanya bersifat dengan dhabit yang tam, bahkan kerana berhafalan. Kaileh. Rupanya gaya nak gecok lam daripada Abi Salamah. Yang gecok pada Abi Hurairah. Kaya kan? Nya deranan berarti. Bahkan itu kepada derajat hadis hasan kan sahih. Berarti nasilah sidra perawi iaitu gaknyan hana sempurna hafalan, tapi tetap hana lalai masalah. Igaknyan hana banyak dalam meriwayatkan hadis tersalah hana. Hana lalai aju, dan bahkan hana ditumahkan dengan dusta yang sengaja hana. Nampak? Ya. Nya munyo hasan dzati. Munyo hasan ghairi ma la yakhlu isnadu an mastur. Barang yang hana sunilah isnadnya daripada mastur. Lagi ada pegang bunuh. Berarti perawinya hana sunyi daripada mastur. Jadi nasirah perawi yang samar-samar tunggu. Ataupun hana sunyi daripada buruk hafalan. Ataupun seumpama demikian.
Nah syarat. Bunuh kau syarat ke bukan? Ya hidih. Syarat berarti padanya jid kepada hasan li ghairi kiban. Yang pertama Allah yakuna mughafilan, bahawa tidak ada yang perawi itu dilalaikan. Lagi yang banyak tersalah pada barang yang meriwayat ia akannya. Yang syarat pertama. Syarat yang kedua bahawa tidak zahir daripada oleh yang memfasikkan. Baik nampak kan saudara orang yang melakukan fasik. Yang kelima bahawa hadisnya sungguh dikenalkan dengan bahawa diriwayatkan akan misalnya ataupun semuanya daripada wajah yang lain. Ni kalian. Kamu pakan geken dengan hasan li ghairi. Hasan li ghairi karena memang na wajah yang lain. Na wajah yang lain yang dikenalkan, yang masyhur. Sehingga teruklah bunuh hadisnya kepada hasan li ghairi. Wajah lain jalur sanad lain. Jalur salat yang lain. Makanya kena salat tabuh bunuh syahid ke begah ke sahabat gitu. Ataupun buat sahabat. Mungkinnya punya mutabaknya lebih kepada Nabi, buat Nabi. Adapun perbuatan ataupun perkataan Nabi melalui riwayat yang lain. Mudah-mudahan menan kan. Hai berlaku ke mana begah? Belajar sama belajar. Makanya kehino yang pak yang membedakan antara nahu dengan mislu. Bak demi hadis. Menyo mislu dipakai pada barang apabila adalah cocok pada lafaz. Menyo cocok pada lafaz dan makna. Menyo nahu dipakai bak cocok pada makna dan mentang. Makanya geke ni pak menyo bak surah hasan li ghairi walaupun bunuh bak perawi hadisnya na sidra yang mastur yang buruk hafalan na misil hadis yang lain yang sama dengannya ataupun na seumpama hadis lain dengan nahu nyon nahu dengan mislu beda-beda. Menyon mislu berarti cocok balafai dan makna. Menyon nahu cocok ba makna dan mentang. Kalau cocok balafai yang tetap menjadi penyokong. Nampak? Makanya itu yang memang hadisnya daripada riwayat yang lain sama lafaz sama makna mata-mata nama debu. Ada kala makna mata lain lagi contoh dah begah yang kakak kan yang gepulumah le tahu bukan Ibnu Taimiyah nago ipai innamal amalu binniyat yang kuat dah. Yang nombor tu la amala liman la niyatalah. Yang kenyang pelemah hadisnya. Tahu kan? Getakhrid lesau takhrid. Le Ibnu Taimiyah kan? Albani apa ni? Albani waktu hello. Tahu kan? Albani pada Ibnu Taimiyah. Albani walaupun sabah tadi. Hai sabah gure sebenarnya. Tapi intinya gepelemah le orangnya, gepelemah hadisnya le orangnya. Ipai nak penyokong lain. Yang gekun hadis yang nyo teruk kepada dikatakan hasan li ghairi. Munyo hadis je hadis sahih. Nampak? Munyo hadis bunuh innamal a'malu binniyatnya jika hadis sahih. Walaupun tu kena ke dia wasahahu kan kagak sahih. Di sebagian ulama hadis. Le perawi hadis. Munyo hadis bunuh yang pelemah menjadi hasan li ghairi hendak jadi. Adapun sahih li ghairi. Yang kemudian ada selapih. Kaji asaikan banyak-banyakan le kaji untuk betul itat. Pandai betul kan? Dan katanya menan maksud hukum saneh dan katanya menan. Karena yang untuk lagi yang dan hukum saneh hendak tahu pastikan ni katanya. Tapi waktu dah baca menan dan insya-Allah benar je. Karena katanya mungkin salah karena naidin, irsyad bab musannif kagak pidin untuk baca ketaganya, tidak doa daripada agaknya. Makanya pakai berani dah baca dan berani dah surah walaupun terkadang salah. Karena waktu dah bacanya kena doa dari agaknya. Sehingga lagi maksud agaknya walaupun kita hanya tabun bagaian kadang-kadang teruk walaupun hantruk secara sempurna yang benar lagi punya undang-undang macam kita. Untuk 100% lagi maksud umumnya hantruk kadang-kadang. Kaya kan? Maqasid lafzi ala niyatil lafif. Maksud ucapan
Nyo data niat orang yang ucap. Maka lengkum sana ketulih. Kiban maksud lengkum sana yang sebenarnya. Ada. Tapi jangan kedua lagi yang maksud lengkum sana. Ya, kajet. Ya. Hai dengan tak baca-baca. Walaupun hanya 1% lagi yang dimaksudkan lengkum sana yang baca. Dalam kedua macam baik salah. Dan salah hanya sah gitu. Hanya sah mana? Karena duk nak kemampuan mana dosa. Ya. Kaji mihana salah pandai betul. Mihana betul pandai sah? Pandai salah. Yang dua yang fitnah je. Ya. Kaji wallahu a'lam bissawab. Pokoknya setiap buat baik ni nyo bunapik min hatul muris.